Есышықәса еиԥш сынтәагьы декабр 14 аҽны Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рхаҭарнакцәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит авертолиот иҭаблыз Уаҭатәи рбаҟа амҵан. Ари амш азы даҽа аамҭак еиԥшымкәа иџьбарахоит иҭахаз ргәалашәара иацу ахьаа. Ари агәырҩа наунагӡа ргәаҵаҟны иаанхоит иҭахаз рҭаацәеи Аԥсны жәлар зегьы. Есышықәса ҳара администрациа Очамчыра араион абас хыџьара ҳаҽшаны Гәдоуҭа, Тҟәарчал, абра Лаҭа абас ҳхалоит. Иахьа администрациа абра ҳхалеит, иаҳгәалаҳаршәеит аҷкәынцәа иҭахаз ахәыҷқәа, абри зынцәа иҟамҵан уаҳа. Ақырҭқәа хықәкыс ирымаз аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл рымхра мацара акәӡамызт. Дара ирҭахын ҳмилаҭ шьаҭанкыла рықәхра. Уи аршаҳаҭуеит Лаҭатәи атрагедиа. Декабр 14 рзы иҭырҟьаз ахы рымҩагьы рыԥсҭазаарагь ҿахнаҵәеит Тҟәарчалнтәи Гәдоуҭаҟа амҩа иқәыз аҭынч уааԥсыра. Авертолиот ахькаҳаз аҭыԥ аҿы иахьагьы икаԥсоуп ахәыҷқәа рыхәмаргақәа, рымаҭәақәа. Ари аҭыԥ аҿы ажәҩан иалаблыз рхьаа иузышьҭымхуа еидараны ужәҩа иқәлоит. Хашҭрақәоуп ари амш, абра есышықәса ауа аҭахыра, агьысгьы згәы иалан ара амҩа хәыҷык ицәгьоуп, аарақәа, ацарақәа цәгьоуп, аха есышықәса абас ауаа рацәаны еизоит, избанзар ари хашҭра ақәӡам. Ари иахьа аҿаргьы ааргар рҭахын, са ихынӡаздыруа, ҳамҩа зеиԥшроу жәбоит, автобуслагьы аарақәа цәгьоуп, аха ари абри ателевизорлагьы иҟашәҵо хабалак, ари Аԥсны аҭоурых аҟны иаанхеит наӡаӡа, абри ала ахәыҷқәагьы ааӡатәуп. Уаӷа дшуаӷоу удыруазароуп, иуҩызоу дшуҩызоу удыруазароуп. Аибашьра еибашьроуп, уи иацуп аԥсыҭбара, аха ас еиԥш арыцҳара зхызгахьоу ажәларқәа маҷуп. Имаҷуп ари еиԥш ахлымӡаах згәаӷьуа, гыгшәыгҵас зхы мҩаԥызго ақәылаҩцәагьы. Авертолиот иақәыкны абџьар ҭзырҟьаз дрымшаҭаӡеит аӡәгьы. Ажәлар ргәы ҭызфаауаз аус ду, арыцҳара дуӡӡа ҟалеит. Избанзар, абас зныкала ауаа рацәа ирҭахара аԥсуаа рмилаҭ аҟынтәи еиҳаракгьы асабицәа, аҳәса. Ари иара ҳаӷа хәымга иҟазҵазгьы, иҭатәазгьы идыруан, иҟазгьы зегьы идыруан, хьаас аӡәгьы имкит. Иара убри алагьы еилкаан, дареи ҳареи еицәажәашьа уаҳа убри инаркны ишҳамамыз. Избанзар, арҭ ҳақәырхәыт ҳәа ауп изааз акәымзар, иҳацәажәап, уск рыӡбап ҳәа ишрымаз уи ала еилкаан. 26 шықәса аамҭа маҷӡам, аха аамҭа ахәрақәа зегьы арӷьаӡом. Иҟоуп хашҭшьа змам, зыхгара уадаҩу, иҵаулаӡоу. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ирызҳаит абиԥара ҿыц. Урҭ реиҳараҩык аибашьра зхызгаз роуп. Дара ибзианы ирдыруеит аҭоурых, пату ақәырҵоит иҭахаз ргәалашәара. Иагьа аамҭа царгьы, ари атрагедиатә хҭыс уахьеиқәҵаратәы мшны Аԥсны аҭоурых иазынхоит. Алиас Қәарсаиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.